Bafethu abo, umuntu mfethu abo wathi ukuqinisa ibhilidi kancane mfethu. Ngamele singene ejobheni mfethu, sibambe ipopnyana, sithi ukuhlanganisa, sibone ukuthi singaphuma kanjani. Ayikho ehlanganayo bafethu, nani niyabona. Bangavele oyi-one khona la, nakanjani siyambhayizisa. Naye phansi. Ayikho enye. Phela ngeke sibulawe indlala mfethu abo, mfethu abo, abantu bekhona. Ah, general. Themba sesilibeke kuwena-ke mfethu. Sithi mfethu ushayina nomdikilayina mfethu, hhayi. Khululeka nje mas'on. Yonke inombolo. Iphakeme nje, khululeka. Khululeka. Awelakithi lihambe nathi-ke namhlanje bafethu. Nabo Cheese Boys sebavelile bafethu. Uri kanjani general? Yebo njayami. Eh? Chance popi popi mashiyasolele. Azivukile lana. Danko. Ngifojele mfethu ukuthi thesha ngokusesakutheni. Into right. Hayi, izinto ey'khona. Saphela. Hayi, izinto ey'khona fresh. Alena mfethu maybe kungaba yi-1000 singavuma. Nendlala yeshiphele njalo. Manje si-attention ngani balo? Angisathenshi ukhwini wami mntana, ngithona kuvele siqhusa manje. Correct wena sa. Sengathi angayifaka ukhakhini-ke mfethu ukhwini wakho mfethu, ngoba nale time usuvele uphikelele mfethu. Bathi bantu ngiyakholwa into ebayenzayo labhora, bathi banamagoli bakora, bazama ukukhosa babhora ngoma zeziphinda kwekhorasi fethu lathenga ubuso ngiyakutoba flow yami bayiluma kwe-safety pin benza ngathi yaphila sengikhona sengikhona ngithi niyazi ukuphela irap i-cv yami vele into enye nenyana ikhuluma ngayo mfethi check. Oh, Ricardo, mfethu ma. Dala ndifuna efonini mana uphendule. Ah, mfethu line wami uvele wanqampuka mfethu. Manje mina ngisakhala ngaleya mpahla, wayimashisa kanjani ulayini mfethu? Yazi mfethu zindibhayisile zantwana izolo, ndithe ndithi ndiyafika phaa zanditsalela igani andibam. Uyazibamba le ntwana ukuthi zincika va. Kamile ukwenza uphando mani ngezintwana, khandilala ubusuku bonke ndisenza uphando. Ingathi zifumaneka ngapha kooma-station 7. Manje buka mfethu, wena ngifuna ushaya ngento okubheka ngithola. Ngiphethe ikhikilizithe manje nobangela okuthini ngishaya ngafo bullet ngithola. Manje ngenza ukuthi masidala sidale simashe mfethu, singaxikizeki sibhayiziseke ngibamba. Hayi ma ibe yiloo nto mntakwethu, sisiqhele kakhulu. Galo mfethu man, nayile. Hayi man, mfethu man. Hamba. Khipha. Na correct. Ah, yeah. Manje Ah, waphefumulela mfethu. phezulu. Ah, mfethu, mfethu khona amanye amajita mfethu, mfethu bafethu umquzula ifela. Awazi. Ekhoneni bafethu. Ziphi Yebo mfethu angizazi mfethu, Eh, bengibona uyazibamba isitoko. mothi uyabheka. Mfethu ngiyacaba mfethu, nanosi ngazilana mfethu. Nanosi ngabalana labantu mfethu. Angigcwele siyeni. Abantu labo bazongibona mfethu. Mfethu Bayangena asinamzuzu okulinda, sidalele intwana ungazomzela wena. Kanti namanje akaqhamuki lokhwini wakho mfethu. Awungapheli moya nje, usendleleni manje uyavela. Hayi mfethu, phela seyisikhathi sibanjwe nale nsizwa baze basitholela mfethu abo kungakhona. Khululeka naye mfethu, usendleleni. Lezinja lezi unabonini zona. Bambile le ntwana ngizibhodile ngiyozibhala ngalo hlobo imithambo njalo. Impahla yam ye ndanditshilo ndatsho dibana etshabalazeni iphi impahla yam hlala.